Utimbishe muje mwumve birashoboka. Muragenda. Aha ntihagera kure. Umva, muragenda buke buke. Muza muramenyereza. Muraza kubimenyera. Aya ni sawa. Bagize ubwoba bw'ubusa. Gusa rero je mfise ikibazo. Arashushe. Oya, mfise umubiri woroshe w'abakobwa. Ega je bavuga ko nsa n'abakobwa. Kandi rero inje nganja ndavyemera ko batabesha. Kubera ko umubiri wanje woroshe ku buryo umenga ugira utonoka. Ngo ndi umuhinga mu vyo koga. Mazi rero. Jewe nubwo nsanzwe ndi umukipe. Kugira ntimbe y'amazi numva nohava nk'ikiyeje. Izi rero, aya mazi tuje kubereka hano ni amazi ntasanzwe. Urabona Abeli yamaze kwambura kugira ayitemwo. Uriko urayaraba kugira ngo ni amazi asanzwe nyine ari aho, ariko twamaze kumva amakuru ko aya mazi uyagiyemo gusa nubwo wowe urwaye umugero uhita ukira. Nakubesha. Oyaye, nanjye navyipimiye, maze kumva ko ameze neza cane. Rero hubatse habiri, hariho ayashushe cane Nayo ari moyenne. N'ayari moyenne. Ari moyenne umengo nayo. Ayari moyenne n'aya n'ayandi ashushe cane ku buryo uhiye aya ayahoze, ku buryo uhiye ushiza kwizima. Mu Gifaransa mbona utora ngo aya ari moyenne. Atari moyenne nawe bavyita gute mu Gifaransa? Aya ari original. Aya ari chaud. Ari chaud, très chaud. Nabwiye w'Ifaransa ngo ahantu wigiye. Ari ico bita très chaud. Très chaud. Guys, tuje rero koga amazi ari chaud naturel, amazi ashushe ata muntu yayashuhije. Yego. Banza ubibutse ahantu tugeze. Mbere none aha tugeze Mashuha. Mashuha yo mu Rumonge. Mbe ni Magara, mbe ni Ngiga. Ndavyibuka. Ubwo ni mu Rumonge. N'amashuha yo mu Rumonge Magara. Abana bariko bararaba bati iyi ni piscine isanzwe. Yewe, ngo mutimbishe muje mwumve birashoboka. Muragenda. Aha ntihagera kure. Umva, muragenda buke buke. Muza muramenyereza. Muraza kubimenyera. Mu ntango wumva guturiye mugura ugenda uramenyera. Ego. Abeli wuru wa kera kumbure, amazi nk'aya ari mu Burundi, ari ahantu hatari hake. Amazi nk'aya ari Atari uyu mujama. Oya, ntari henshi yavutse gusa. Aborewe. Oya, amazi ashushe. None amashuha mu Burundi ari nk'ashika nk'abiri canke hatatu. Bimbaze ko simubi. Hariho n'ayandi mashuha hari batwarayize mw'ishuri. Mw'ishuri kera. Sinzi ngo hari angahe. Ego. Ariko kubona Mw'ishuri aya arakanye. None ja munyeshuri uragenda bukebuke. Mugende bukebuke. Ego. Amashuha nk'aya we ku bwawe mu gihugu yabona gute? Ko ndayabona. Uhora utembera n'izindi no mu bindi bihugu badafise Urazi amashuha. ko mu bindi bihugu ntaraja mu mashuri. Je nta mwanya ndaronka wo kugira nje mu bintu nyine vyagutse. Oya. Mbeho ho birafise amashuha. Ibindi bihugu. None Imana yoshusha mu Burundi gusa. Oya. Nibaza ko n'ahandi ashusha. Ngo gusa je nama niyumvira, we ntihora uvyiyumvira. Ashushwa n'iki? Avuye hariya mu musozi. Yashushwa n'iki ngaho? Ngo hari abahinga bavuga ngo ni ibirunga, ngo amazi ngo birayashusha hariya, abandi nabo ngo ni amadayimoni aba yayashuhije. Kwari ukuntu ngo amadayimoni aba atetse. Musa bavuga ko tuje koga amazi ya dayimoni. Ayandi nabo ti ashushwa n'Imana. Ariko reka dufate ko ashushwa n'Imana kuko aravura ingwara. Mbe none reka nje mvuga nageze. Birega usanga ubwo yumvugisha ndi ngaha. Ugasanga mvuye ngaha ntageze. Canke tukibagira yuko ntutubwiye n'uko uyabona. Aya ni sawa. Bagize ubwoba bw'ubusa. Gusa rero je mfise ikibazo. Arashushe. Oya, mfise umubiri woroshe w'abakobwa. Ega je bavuga ko nsa n'abakobwa. Kandi rero inje nganja ndavyemera ko batabesha. Kubera ko umubiri wanje woroshe ku buryo umenga ugira utonoka. Ngo kweli. Ubu wumva wamaze gushuha cane. Bimwe. None ko hariho ayandi ashushe kurusha tuza kujamwo hariya. Sinjayo, uranjana yo ku nguvu ndijana. Nkega Ngumaha. Nkeka ukiri umwana baratinya amazi. Jewe oya, mugaya nayo arimwo ibindi bintu biyoyeka. Araturira cane. Mugabo rero ugenda urayamenye. Buke buke. Ugenda uramenyera buke buke. Oya, ntugenda wiruka. Ujayo bukebuke. Arene, uyumva gute? Niyumva neza. Niyumva neza. Arashushe gose. Arashushe. None ashushe ku rugezo rungana iki uriko urumviriza ugereranije n'amarike n'akazu yazi? Amarike, amarike woja woca utonoka. Uzopima uje mu marike. Ni amazi nyene meza ashishe buke buke. Amazi ashushe, kandi ikibazo je nagize, sinimenyereje koga amazi ashushe. No mwira sinigera noga amazi ashushe. Je nkunda amazi akanye. Nico gituma. Nico gituma. Oya nyene aya nayo kwivura kandi umuti Gusa nti. ikintu numva coco, ibibazo byose biriko biravamwo, ndavyumva. Biriko biravayo mu mubiri. Mere wewe umere nk'uwicara. Ehe. None okay, tugereranye aya mazi namwe na hamwe muri sauna. Mbe ni muri sauna hamwe hashushe muhoramo? Muri sauna ntihaguturira nyine ngo haguturire ushe mu Aha na hari naturel, ni muturi naturel. Yego. Erega ikigoye no kumenyera. Yego. Umaze kumenyera nta kibazo. Oya, nta kibazo. Ariko mwaje kwishyura cyangwa mwaje mumenyere? Batinye nega. Urabona ko yamaze kumenyera. Anje wumva gute? Aho umuntu yamenyereye wenyine mbona ari rene. Voilà. Wumva akantu kose urengeje ubanza gusha. Ubanza gusha ahari hahiye ahandi hagasha. Ibisanzwe. Ibi nivyo bica ngo hahiye. Ubu tuje kuhaturira. Teza gusha hose ncamake. We vyase kumenyera. Umuhinga mu byo gufotora ngo vyase ko amenyera. Oya, hasi no rwanda umuhinga mu byo koga. Amazi rero, jewe nubwo nsanzwe ndi umukire, kugira ntimba y'amazi numva nohava nk'ikiyeje. Kugira uze kuyoga waborewe. Je ndahava nk'ikiyeri kugira We vanji. Wumvise ngo kugira ngo yatimbe ngo nuko yohavura nk'ikiyeri naho ari umukiza. Aho rero aho. Aha, harahiye. Hose. Ubu dushaka tworirimba ya ndirimbo ivuga ngo hahiye, hahiye. Oya, ibi egera ino shaba ifoto. Egera ino mu ry'ifoto nta kundi. Namaze kumenyera nanje. Ubu ni sawa. Oya, mugo sindamenyera umubiri wose, maze kumenyera harya nyine amaze kuva. Harya hari amazi. Dobi yatinye. Ejo nimba nibagiye ngo ya piscine yejo. Kara. Maya nashushe uko kuntu nka ntawe yajama. Acha. Iyo ni woga. Ibirenge byoroshye abahawe nyine natanga imyuka. Musanzwe hariho rya jambo Yesu yavuze ngo yababaye kuko abyishakiye. Nanjye reka mbabare kuko ndabyishakiye. Yababaye kubyo ko abyishakiye. Haya. Wow. Tunaondoka. Umuhinga mu byo koga. No mu marike. Akaryoha. Nko muri piscine. Aha ni hafi, hagera ku metero imwe. Ayo makuru ayakuye. Amakuru ndayafise aha ni hafi. Yenda nogera mwari yakanje. Ajya kanye. Mwashushe wapi? Ujye kuja mwari yashushe cyane. Oya, umenyereza buke buke. Kandi nko mu birenge ariko mbabishe. Buke buke. Reka uramenyera. Haya. Are ni mumeze ibirenge. Ni hano mu birenge niko mbabishe. Oya, uramenyera ukumenyera. Hano nagiye tumaze kumenyera. Umaze kumenyera aratese. Yagize ndifashe cyangwa ko rero barakabise. Oya, buke buke. Umenyera aratese. Sema nk'uko bitandukanye cyose. Biraryoshe. Anje watinye. Anje. Anje. Anje, ngo ndakumenyereze. Ngo ndakumenyereze. Ingo kuramenyera. Yama nko kwa kundi ndakumenyereza. Ngo ndakumenyereze.